TPA Suwung pinaka silih tunggil parindikan sané kabecikang nyanggra pamargin IMF World Bank Annual Meeting warsa 2018. Pamidabdab puniki kaptiang mangda nglantur saha nénten sajeroning nyanggra parikrama IMF kémanten. Nyanggra pamargin IMF World Bank Annual Meeting warsa 2018, pawangunan infrastruktur sayan digelis kalaksanayang pemerintah. Silih tunggilipun mapaiketan sareng kawéntenan tempat pembuangan akhir TPA Suwung. Kawéntenan TPA Suwung salami puniki majanten ngicén pawasana kaon majeng krama ring wewidangan TPA. TPA Suwung katarka jagi prasida becik ring bulan Agustus warsa 2018. Kelihan adat Banjar Pesanggaran Wayan Widiada ngangganin krama sané keni yusan kaon sangkaning TPA Suwung ngaptiang mangda pengelolaan TPA Suwung pamarginipun nglantur saha nénten sajeroning nyanggra parikrama IMF kémanten. Kami sangat berharap dan menekankan sekali kepada pemerintah daerah, terutama yang bertanggung jawab dengan hal ini, sekali lagi, jangan bekerja untuk IMF saja. Mari kita bekerja untuk Bali. Mari kita bekerja untuk pelestarian lingkungan. Karena di sini, kalau masalah pelestarian lingkungan atau mungkin rencana pembangunan itu kan itu aspek berkelanjutan, bukan bisa sepotong-sepotong begitu. Dan yang kedua, harapan dari, bukan harapan, tidak ada harapan lagi, ini penekanan gitu. Kalau seandainya itu masih dilakukan setengah hati, udah barang tentu dan pasti masyarakat di lingkungan ini tidak bakalan bisa terima. Dan kami yakin bahwa siapa yang mau terima itu? Sekarang berbuatlah semaksimal mungkin pemerintah-pemerintah yang terkait, instansi yang terkait, terutama DLHK, yang itu mudah-mudahan ke depannya, apalagi sekarang Pak Kadis DLHK yang sekarang sedang gencarnya mendengungkan, istilahnya boleh katakan dokumen lingkungan itu segala macam penataan lingkungan itu supaya benar-benar dilaksanakan. Wayan Widiada taler ngaptiang ring pemerintah Provinsi Bali wiadin Kabupaten Kota Sarbagita, sumeken ngruruhang pamargi majeng pengelolaan TPA Suwung. Tiosan mawasana kaon majeng krama irika, kawéntenan TPA Suwung taler mawasana kaon majeng pariwisata Bali. Gargita, Bali TV.